Nyob zoo, kuv hais ib zaj dab neeg peb mloog na. Zaj dab neeg no hais tias kwv tij tsis sib pab, txog thaum kawg ces kwv tij thiaj tuag tag no na. Zaj dab neeg no nws hais tias puag thaum ub tsiaj nrog neeg nyob ua ke mas tsiaj paub lus nrog neeg no. Ces muaj ib pab liab mas, ib pab tsiaj ntawd yog pab liab na, pab liab ntawd mas los noj tej neeg tej pob kws rau qhov txhia chaw ces lawv chim chim siab kawg ces lawv hais rau pab liab tias, Pab liab, peb ua neeg nyob nyias nrhiav nyias noj nyias haus, yog hnub twg kuv txhom tau nej, nej tsis nrhiav nej noj nej haus na, nej ua tub sab tas li xwb, yog kuv txhom tau rau nej, kuv txhom nej thaum twg no ces kuv yuav muab nej coj los ntxuag cawv na. Pab liab tias, Peb nyob saum ntsis ntoo xwb, yog hais tias nej txhom tau peb no ces nej noj nej tua nej ua cas los peb zoo siab tuag no. Ces pab liab ntawd thaum lawv tseem nyob saum ntoo mas lawv sib sib hlub kawg nkaus. Yog li uas pab liab no nws muaj ib hnub muaj ib tug txiv yawg Hmoob mas yog mus ua teb ces cov pob kws zoo zoo tag kev li. Ces pab liab no pheej los noj, ces pheej los noj ces txiv yawg Hmoob caum pab liab khiav lawm. Txiv yawg Hmoob tias, Pab niag liab no cas yuav cas thiaj txhom tau nws ne? Ces nws xav xav ces, Pab niag liab no phem li no ces kuv mam ua ib lub nkuaj seb, kuv muab ib lub nkuaj tso kuv zov tso los ces kuv rub hlua xwb ces mas ces kuv muab nws noj kom tag. Ces tus txiv yawg Hmoob nws thiaj mus ua tau ib lub nkuaj. Nws ua tau ib lub nkuaj lauj ces npaj no pab liab los ces nws ua tau ib lub nkuaj ces nws sau cov pob kws pov rau hauv lub nkuaj tag na. Ces pab niag liab los, pab niag liab xauj xauj, pab niag liab tias, Ub, zoo kawg yog lawv muab sau coj los pov rau lub nkuaj no mas peb tsis tau mus yos tom tej li, los zaum qhov no noj xwb mas zoo tshaj plaws. Pab niag liab tham tham li ntawd ces npaj no pab liab thiaj li mus nkag tag rau lub nkuaj ces, thaum nkag plaws rau hauv lauj ces txiv yawg Hmoob tib rub na, ub, lub nkuaj no txhais plhawv mas tag nrho pab niag liab ntawd lauj. Pab niag liab ntawd muaj tsib kwv tij os. Ces pab liab ntawd txawm tias, Ub, zaum no peb tsis tau kev dim lauj. Tsoo, sawv daws tsoo, sawv daws sib pab peb tsoo kom khiav tawm na, yog peb tsis khiav tawm ib ntsis txiv yawg Hmoob tuaj txog txiv yawg Hmoob peb noj li txiv yawg Hmoob hais na. Ces pab liab ntawd sib sib zog, koj tuaj tod kuv tuaj pem, koj tuaj nrad kuv tuaj tid, ces sawv daws sib zog nta ces lub nkuaj ntawd plam plaws tawg plhawv dim plho ces tus Hmoob tuaj txog ces, ub, ua cas pab liab khiav ntsuag qees lawm. Ces pab liab khiav rau puag tim ntug teb, pab liab tias, Txiv yawg Hmoob, koj mas ntse kawg yog, tiam sis mas peb cov kwv tij peb txawj sib pab sib hlub, peb twb muab koj cov pob kws noj tas, koj twb txhom tsis laib peb os txiv yawg Hmoob. Ces txiv yawg Hmoob chim chim ces txiv yawg Hmoob los xav ces txiv yawg Hmoob tias, Pab niag liab tsov tom no cas, yog cas kuv thiaj cuab laib nws ne? Haus dej tso. Ces txiv yawg Hmoob los mus xav lawm ces pab liab tawm mus txog pog tim ntug tsua mus zaum tim fab khaum ces pab liab txawm hais tias, Tij laug, kuv mas muaj zog tshaj plaws lauj. Tus kwv yau hais, Kuv mas muaj zog tshaj plaws, kuv dawj kiag phab tom no xwb ces lub nkuaj plam plaws peb thiaj dim lawm na. Tus tij laug tias, Yuav yog koj muaj zog na, kuv yog tus hlob kuv muaj zog tshaj ho. Ces tus nrab txawm tias, Ua yuj, nej muaj zog, kuv mas kuv muaj zog tshaj nej os. Kuv muaj zog tshaj nej, kuv dawj kiag sab no ces plam plaws peb thiaj dim ne, tsis li ntawd ces kuv peb niam dim os. Ces tus thib plaub kiag tias, Ua yuj, hais nej, kuv sib zog tshaj plaws, kuv sib zog, nej saib kuv lub duav no mob kiag na, su kiag qhov no na. Ces liab thiaj su su nraub qaum. Ces ob tus kwv yau ces tus kwv yau hais tias, kuv tsis muaj zog, kuv yog tus yau ces kuv tsis nrog nej cam li os. Rau nej muaj zog ces kuv tsis nrog nej cam li, nej sawv daws yeej muaj zog tag nrho, nej thiaj li tsoo peb thiaj dim. Ces pab niag liab no sib cam cuag tsi tim ntug zoov ces npaj no pab liab cam sib cam sib cam no tag ces lawv nyob nyob twb tau ntev hnub rov tom qab no lawm, txiv yawg Hmoob mam li rov mus ua ib lub nkuaj dua. Ua ib lub nkuaj dua ces npaj no thaum nws ua nkuaj ces nws txua ntsia ntoo ntsia cov ces kaum plaub fab ntawd lawm na. Thaum ub mas lawv ua mas lawv ces thais dhos xwb os. Nej puas paub hais tias lub nkuaj ntawd yog lub zoo li cas, lawv muab cov ntoo sib dhos sib dhos sib dhos ua lub plaub fab zoo no na. Ces lawv dhos siab siab saud ces lawv mam li txua ib co nqaj rau saud ces lawv mam li ua, lawv muab tsa. Ces thaum twg cov liab los nkag tag rau hauv ces lawv mam rub ces cov liab, thaum daim ntawd vau los thiaj khwb cov liab no na. Ces ua npaj no txiv Hmoob ua lawv lub nkuaj zoo ces cov liab rov los ncig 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 ncig, cas cov liab xav hais tias zoo li qhov qub no. Ces cov liab hais tias, zaum no peb rov qab mus noj dua, yog pob kws nyob hauv xwb ces peb rov mus noj dua. Tias mus, mus sawv daws mus sib sib pab lawm. Ces tus twg los tias, peb sawv daws twb muaj zog ces koj pab kuv pab ces peb yeej tsum dim xwb. Ces npaj no lawv nkag tag rau hauv lauj, ces txiv yawg Hmoob thiaj li rub loo daim ntxaij ntawd, rub loo lub nkuaj ntawd, lub khwb saud no teb khwb nkaus. Yog txiv yawg liab ces ob yog lawv mag tag nrho hauv lauj, lawv tsib kwv tij liab mag tag nrho lauj. Ces lawv dawj qhov twg los dawj tsis tau, dawj qhov twg los dawj tsis tau, lawv sib zog npaum twg los tsis tau li ces tus tij laug txawm tias, me kwv, thaum ub koj tias koj muaj muaj zog na, koj na, koj dawj kom tau na. Tus tias, tus kwv nrab tias, tij laug, es koj twb tias koj muaj zog ne, koj kuj dawj thiab. Ces tus hais hais los txog tus thib plaub ces tus thib plaub hais tias, ho yog, nej twb tsis pab kuv li, thaum kuv muaj zog tshaj kuv dawj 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 kuv lub pob nraub qaum no su tas, ua kuv lub qhov quav no khi kiag ob qho liab ploog nram no na koj tsis pom los? Ces liab mas liab, lawv hu liab kuab puab ne, liab nti ob thooj nram pob tw thiab na. Ces npaj no cov liab tsoo tsis dim lauj, ces lawv nyob. Ces ib ntsis ces tus txiv yawg Hmoob txua tau tus hmuv los, txiv yawg Hmoob nqa tus hmuv los coj los taw rau tus tij laug, yuav nkaug tus tij laug, tus tij laug tshem rau tus kwv. Taw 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 rau ces tus tshem rau tus, tus tshem rau tus, ces npaj no txiv yawg Hmoob thiaj muab pab liab ntawd tua, muab plaub tug tij laug ntawd tua coj los ua ntxuag cawv lawm na, ces tshuav tus yau. Ces tus yau los ces txiv yawg Hmoob coj tus yau los nyob coj los tu, ces tu tu loj lauj, txawj txawj zov me nyuam lauj, txawj txawj zov me nyuam es tu loj. Ces npaj no coj los txog, coj los tu loj ua liab txwj liab laus lawm. Ces lawv tus txiv yawg Hmoob no thiaj tias, me liab, koj loj lawm ces koj los nrog kuv nyob tau ntev niaj ntau xyoo no lawm, koj mloog lus thiab koj nquag heev, koj pub qaib pub npua, koj tu vaj tu tsev koj nquag heev ces kuv yuav poj niam rau koj na. Ces nyob nyob ces tus txiv yawg Hmoob ntawd thiaj coj mus yuav tau ib tug poj niam. Yuav tau ib tug poj niam ces thaum los nyob ces yug tau ob tug me nyuam, ces yug tau ob kwv tij na. Ces npaj no ob kwv tij no nyob nkawd loj hlob los ua cas nkawd niam yog liab xwb, nkawd txiv yog liab xwb, ces nkawd txiv Nkawd niam tuag lawm ces tshuav txiv yawg liab na. Tshuav txiv yawg liab ces nkawd pheej tawm rooj heev lauj, nkawd pheej tawm rooj heev ces nkawd pheej mus pab ub pab no tab sis nkawd tsis coj nkawd txiv mus li. Ces pab no nkawd tawm qhov twg los lawv tias koj txiv yog liab xwb a. Ces cov liab ntawd mas tus txiv yawg Hmoob ntawd mas yog lub xeem liab no nej yeej paub lawm tiam sis kuv tsis hais lub xeem ntawd na. Ces nej txiv yog liab xwb no ces ua rau ob tug kwv tij ntawd txaj muag ces ob tug kwv tij ntawd thiaj tias wb muab wb txiv tua kom wb txhob txaj muag no na. Ces ua zaj twg los tua tsis tau, ua zaj twg tua tsis tau. Ces yog nkawd txiv lawm ces nkawd tsis muaj cuab kav tua ces nkawd thiaj tias wb khiav, wb muab wb txiv tso tseg, tso wb khiav no na. Ces nkawd thiaj tias yuav ua cas thiaj khiav tau no ces tus tij laug txawm tias me kwv, wb tuav txhuv ces wb muab qe tso rau lub qhov co ces tso rau hauv ces wb kom wb txiv mus txheem co, ces txheem co ces wb khiav xwb los mas no. Ces liab mas liab nyiam nyiam qe os, liab nyiam qe ces liab tsis xav kom cov qe tawg ces nkawd mus khaws tau ib cog qe coj tso rau lub qhov co, kom tus txiv yawg liab mus txheem co. Ces txiv yawg liab mus txheem co ces nkawd mus xw co no ces nkawd cia li nkag hauv tsev ces nkawd cia khiav lauj. Nkawd khiav ces nkawd khiav khiav mus, khiav mus deb heev ces tus tij, yog tij laug ces tij laug txawm tias me kwv, cas koj tsis tshua xav mus lawm? Ces me kwv hais tias tij laug, kuv nco kuv txiv, kuv tshaib plab. Kuv txiv ib txwm ua zaub ua mov kuv noj, cov nqaij qha nyob saum qhov cub, kuv txiv yog tus mus yos tsiaj nruab nrag los coj los tua qha saum qhov cub. Kuv tshaib plab kuv txiv ci nqaij rau kuv noj kuv thiaj loj hlob li no, es kuv yuav rov qab mus caum kuv txiv no na. Ces tus tij laug tias koj tsis txaj muag los lub teb lub chaw hais npaum no rau wb no cas koj tsis txaj muag los cas koj pheej mus caum txiv na? Ces tus kwv hais tias kuv tsis txaj, kuv rov qab mus caum kuv txiv no ces tus kwv thiaj rov qab los, los ib tav su kev los txog cas txiv yawg liab tseem txheem co. Ces tus kwv los txog ces tus kwv tias txiv, yog koj tseem nyob ntawm koj na? Txiv tias ua cas neb mus ntev luaj neb tsis los xw co me ntxawg, cov qe tsam kuv tso no ces cov qe tawg raug cov qe tawg tas, los xw cov qe tso kuv mam txo lub co no. Ces tus kwv ntxawg thiaj los txo, los xw cov qe hauv lub co. Ces thaum xw tag lawm ces thiaj txo lub co ces tus kwv thiaj hais rau, tus tub ntxawg thiaj hais rau leej txiv hais tias kuv txiv, qhov wb tso cov qe no rau hauv no twb yog tij laug hais tias lub teb lub chaw hais hais tias wb txiv yog liab xwb, es kom wb muab cov qe no tso rau hauv es rau koj txheem ces wb khiav no, wb twb khiav lawm ib tav su no. Yog li kuv nco nco koj thiab kuv tshaib tshaib plab, kuv nco txog koj cov nqaij qha nyob saum nthab koj niaj hnub ci rau kuv noj, es kuv rov qab los, kuv rov los, kuv nco koj kuv thiaj rov los, ho tij laug twb khiav lawm. Ces txiv yawg liab thiaj paub lauj, txiv yawg liab thiaj tias koj niag tij laug ntawd siab phem heev os. Koj txiv, kuv yog liab los kuv twb yug tau neb ob me kwv tij no, kuv yog liab los kuv yeej hlub hlub nej kawg, es nej tseem txaj muag rau kuv thiab ua dab tsi? Txawm tuaj tej laus twb ib txwm piv tias kuv yog tus liab los yog neb nplooj siab, kuv yog tus tshwm los yog neb nplooj ntsws, es neb khiav kuv ua dab tsi? Koj tij laug khiav lawm ces kom koj tij laug mus ua lub neej, kom ua lub neej tsis zoo na, yug kom tsis muaj tub, yug kom tsis muaj tub, yug txhob muaj kiv, mus ua neej kom txhob zoo no na. Ces leej txiv foom foom rau tus tub ces thiaj hais rau tus me kwv tias me kwv, me tub ntxawg, koj nrog kuv nyob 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 kuv muab poj muab sev rau koj es koj yuav los mus ua tus coj, koj yuav los mus nthe teb nthe chaw, hais teb hais chaw, coj kwv coj tij na. Kuv hais rau koj lawm ces koj yuav tau los mus ua tus coj noj coj ua hauv tsev kwv tsev tij los pab rau kwv tij no. Ces hais zoo zoo rau tus kwv ces tom qab no tus kwv los yuav poj niam, tus tij los yuav poj niam ces nkawd ob kwv tij nyob nyob ua cas tus kwv yug tub yug kiv huam vam ntws xwm xub ntab nroo ntws xwm xub mus los ces nyob nyob ua cas tus tij thiab tus tij ho ncig rov qab tuaj txog. Ces tus tij hais tias, Me kwv, koj twb yuav poj niam lawm, kuv los yuav poj niam, wb muaj cuab muaj yig tag lawm, ua cas kuv tuaj pom koj lub neej zoo luaj li no ces me kwv thiaj qhia tias, Tij laug, wb khiav lawm, wb tseg txiv nyob. Kuv rov los txiv tseem txheem cos rau kuv, txiv txheem ib hnub cos nkaus, ces kuv los xwb cos tag ces txiv cem cem wb kawg nkaus li, txiv cem cem koj thiab cem cem kuv, tab sis mas li cas los hnub no txiv twb tuag tag, muab cuab muab yig rau kuv, koj mus los koj twb mus muaj cuab muaj yig tag lawm. Koj muaj tsawg tus tub tij laug no ces tus tij laug thiaj tias, Me kwv lauj, xyov cas kuv txoj hmoo tsis zoo, kuv yug tau tsawg tus los tuag, yug tau tsawg tus los tuag li, kuv tsis muaj tub ki li, kuv lub neej txom txom nyem kawg os. Ces tus kwv thiaj tias, Tij laug, puas chawj, yus txoj hmoo mus li cas ces yuav li ntawd. Kuv yug tau ob peb tug, yog hais tias koj ho tsis muaj tub no los kuv mam muab ib tug coj mus ua koj tus tub, koj coj kuv tus me tub no coj mus tu na, es kom loj hlob, kom hnub qab nram ntsis koj puv 120 xyoo, muaj tus nqa koj lub taub hau xwb. Kuv cov ob peb tug no ces kuv yeej qhia kom hlub koj thiab hlub kuv tib yam nkaus. No ces nim no nkawd mus ua lub neej ces tus tij laug thiaj tau tus kwv tus me tub ntawd coj mus ua lub neej ces txawm mus ua lub neej tod los tus tub ntawd mus yug me nyuam los yeej ib tug nkaus nkaus thiab xwb os, nws ib leeg txiv tsuas yug tau ib tug tub nkaus thiab xwb. Ho tus liab kwv no cov me nyuam mas yug tau ib tse ib tse ib tse me nyuam mas yug tau plaub tsib tug plaub tsib tug li, yeej ua neej khov kho li no na. Ces peb ua neeg nyob ces yus txoj kev npam kev khaum yeej los puag thaum uas mag nkuaj los lawm na, es twb sib khav theeb puag thaum ntawd los lawm. Thaum kawg no los yus rov qab los ua neej los yus tseem los tsim txom yus txiv thiab no no ces yus ua lub neej tsis nto ntsis na. Ces tam sim no tsev neeg xeem liab no no ces lawv thiaj ntsib tus twg los lawv thiaj tias, Peb yog liab kwv os. Txawm yog liab tij los lawv tias, Peb yog liab kwv os no na. Mas tab sis mas yeej hais los yog vim tias liab kwv yeej coob tshaj liab tij lawm, xyov liab tij puas tshuav noob nyob hauv lub ntiaj teb no lawm na. Muab tham li no rau sawv daws xwb, ua ib zaj dab neeg xwb, sawv daws txawm paub hais tias liab tij liab kwv no los nej txhob tu siab txhob chim rau zaj dab neeg ntawm no na. Muab hais tso tseg rau peb sawv daws kawm ua si mloog ua si xwb. Ua tsaug ntau.